Eamate y'omosubati Martha Kerubo, Joshua oyio ore nabana batano na oyomo, nigo anyare koba gakonyora ase gakonyora obokonyi ase anyare koba gakogacherwa enyomba amo nomwanasiasa ase erieta Richard Monyancha oyio okorigia ekerogo kiobo MCA ase ewodi ya Nyamaiya ase anyare koba gagoetera obokong'u obonene ase amenyete enyomba eyemo na abana abwo bonsi. Martha Kerubo, omong'ina oyo Joshua Matunga, aa noo mbwone, abana mbwate ensike, mmenyete ase okwerigeria ebibarua, mogakera taiyo, mogakora achire ang'e emiaka etato, ninche nkorigereria abana kera egento. Enyomba nere eye, nabo eng'ana buna eng'ana iga, nonya tomenyete na abana aba bonsi. Omo oyomo atigerete form one, oyonde mbono are grade nine oyo okabere, oyonde ne seven are. Na omoke bono ne five bare bonsi babere aba, omomura na enyaroka. Inche erieta riane nkorokwa Ellen Kwamboka Ngecha. Aiga tore omochie o Matunda, omomura okorokwa Joseph. Omosubati oyo nonye na abana esukuru ebagosomera obokongu. Omogaka oye ekero tokorigereria buna twagachete korwa mambia taiyo, naende namaene ekenyoro eke nekiane nindoche ng'a taiyo iga iga ekenyoro. Amarieta nkorokwa Emasuko, nanyara koba ngotarora omorai oito omonyancha. Ogatiira ntwache ekanisa ya Nyang'ori SDA Maata, omomura oyo okorokwa Eguto orachire emiaka etato. Bono naki buna nkona gotara iga ngocha naratware amabera ekero nachiete goeta ngacha, mbura yarenge gotwa actually ekero twarenge gotira na omorai monyancha. Ngachia gocha actually ntwachete mpaka bwa omosubati oyo tokanyora enyomba eye gotwa mpaka nonye enyomba. Omosubati oyo actually nonye na rituko erio twachete nonye na endagera eyarenge omochando, omogambi mocha monyancha akabagorera supper. Amareta engoro Christine. Inche nomokundi omonyacha, bono buna eyakoba buna omong'ina, being a mother and a wife, ekero naroche chibicha chia enyomba eye iga, nabo naichanete sana. So nabekire ere effort, twarigia amabati, twarora tiga toche iga ekero nasoa nyomba iga abwo, rora ng'a namariga akorwa amaiso ane. Because abwate abana, naende nabwate omwana obwate omwana iga abwo, oyio na omochando onde still. So, first of all they need kwanza civic education, naende onye boyake barambabwate, so namabera. So tware koungana twensi pi, we all well wishers, tobwatane gaki, nonya santa santa allowance mbabwati actually, it's really hard. Bono tware kosaba abarai bonsi pi, from anywhere, from any corner, tari ng'a Nyamira yoka, Batokonye tobwaterane at least omochie oyo okore ki? Oche igoro. Nonya noboremo bokorete ki? Sabire buna mwachire iga twairaneirie ng'a mbuya mono sana ase ogocha gotokonya. Twarorire buya ase ekenyoro eke giaito kia Nyamira. Eke nekemanyererio ekiya twarorire totana korora rinde, naende twagokire omoraria buna gwachire iga. Bono inche nare gosaba egento ekenene, morai onde oraigwe ekerero eke buna monyancha aigure abaroseirie enyomba. Abakonye abana aba bairwe esukuru bache gokonya abanto mambia ekenyoro aa naende egento ekenene pi, boraro barobwo mbabwati, ninse bakorara bakorarera ebichanchabe na eneti. Bono egento intwe giatoro kiagerete omonyancha akarora bobe mono iga achete akanyora abana baire inse, ng'ina akobwata otara ogenda mpaka bogere ochia koreta amanyabwari abana bache koria gotara korigia ebibarua. Abanto baminto ngosaba gaki monkonye, ninde noboremeri. Monkonye gaki. Enamba y'esimi.